Chatang songna bagai ang o jaga mui kutung na kha kosoi tei mulai no ang kesati phekogui tui tukra khaina baikha tei phantong no khe ang kiting kiting ke helabui na kha mo hingke thaboso bukur tei ang hasing no bo kiting kiting ke rawui kesati phekogui na kha tei o jaga sutui bo tongo sutui no bo ang haina hai kesati phekogui patla patla khe na kha tei mui machine no bo saina kha tei oro tongo moso berama akaran tei mulai bwthai norok je chajakmani mui kutung chatang mui o rui mano chatango hingke potre pot mui kutung rui songkha hingke asano thogo ang joto mukhitong no tabuk karai o rwnai tei o jaga o ang suda tei som sutui ruwui kholobui songnai bono tei kacha kacha ro koloi nainai tabuk phano ang puila o bono bwtui rwya bono haike no hon tilima haike songui nagra nai tahamba puila bwtui rwka hingke chakai rok hingke kutuk khlai o aboni bagui ang bono bwtui rwyawi no songo puila o norok bo ang songma haike waisa try khainai mano obo hingke songnani belai no kwlai norok le chatang tera thokjak comment khai sadi thokjak ke ang le chatang no belai no thokjago tabo ang mui kisa kisa ro kolnai je puro bwtui ranui phaio ang apuro ke bwtui rwnai kwtal tabo khe ang o jaga o bwtui rui bono haina hai kolui songpinai tabuk phano je chatang songna rwngya borok phano ani songmung haike follow khai songkha hingke borok phano rwngnai songui mannai so waisa try khainai di omo belai no tasty ani mui kutugui phaikha tabo ang akaran chui tonmani o akaran no o jaga o add khai rwnai tabuk tahamba akaran puila rwkha hingke golifan thangmano bole dati no mono ambagui ang bono last no add khai rwnai add khai bono kaham ke kolui pinai ang haina hai tei ang o jaga o karina swkang risun togui rwnai risun no add khaiui kaham ke kol pirui tei sia bono ang kholobui tei 2 minute hai songpinai 2 minute hai songmani yagola ang o mui kari risinai norok jodi no ano video no chajak khe like khai di comment khai di tei share khaina tapok di jodi no subscribe khai kongkhe subscribe khai di।